Kei phone khat hi a. Kilo. Alu thung hi kit na ta. Nu hoi hi nei thei chu. Hello. Ho. Ka hi na ka lo tui bo nga kom. Ka het lou chu la, ka hung khai hi a na. Na um, na hung doh ham? A tui bung, ai chi ina chu a pon jong um lou hi a, design hi na vet nom le tua hi a man tam nang sei ho chu ka khai hi a na. Tuibong a petrol oil pump. Oil pump hi ni het chu na thao. Khopi veng ha mo ho lam hi. Tuibong petrol pump. Tuibong petrol pump hi. Sum. Kichai tai e ni. Lang hi Khopi veng ha mo Tuibong a. E, Khopi veng a hi a. Hung ve ta a, hung ve han ta. Chi. Kani a hi khat, a khum hi chom jep na. Feet 7 a ka tan ji hin kei a hi, ken ka tan ho hi. Ama hi feet 6 le keh ho hi jeh in a themkhat tola kikai jep ne. Hiche kangkal khum hi a sao a le kangkal jong smart thei, hoi jong hoi thei hi. Kangkal lupna kisem sem dingin, hiche pa hi, a khum pa hi feet 7 a na tan sah teitei u ngai. Tutile na kangkal jong smart ding, na room sung jong smart ding. Hung leo thia. Hoi na wa. Feet 7 ama kangkal khum. Ai chu nei nu ipi chu le chu da ta in smart tha na. I online dunga ban min chu le le a me le ten ta. Kai ha sa. Ale na, la ding ta kan sei. Chim taro. Chilai ka hi piti ham. Nang wa lui ngai de hi ti la ham ka. Ka ja hi ti. Ana cha? Ana. Pi, khat cha chung langa pin chu na. He, pin do. Pin do hi chu. Chia chu. Jot pi na. Jot pi a do. Hian lut lo. Ai di ai do ta chu. Ai ta hai tham khat line chi. A sop mu phat ane ding chang ta a bol ngai ti lo la kai ke. Bola kibol ngal le hin na kimi. A lupna jong hin nangin pi thei in lang. Hello, ka ti dan chu na. Hiche jot pi jong hi tai na val sah lou ding ahi na. Kei toh kimi hin ka ga khai ngai hon hin tin ken ka het khat chu. Hiche lai a thing jong khu, ipi ham, an val sah jiu. Chang cha thah beh a kin ka tan ji na. Ajang chu aha, ahile, jotpi jong khon khat lut jep ji lou, na. Ahahna chu. Cho chu um jin. Ei chu lupna jong hin ki order la, kangkal jong hin ki order tha jong chu um na chu na. Ahivang a chu mi in iti ham, aneisa, ni kisemsa hi atam jo chu kangkal khuisa ho hi na. Tia chu themkhat ani boi jep ji. In isempi ho chu le, hiche isemsa ho chu le kangkal khum hi feet 7 a kitansa a. Amang ho hi kituh chet chet na kibolsa hi a na. Amaho in ani semsa ho hi le. Boi tete. Achung lang var jep ji. Asih langa ho jong var jep ji. Tua jong hi jotpi sao tah tah val a ka tan e, ka khet lut na langa. Ka khet lut jou lou ho chu khat tho tho chu. Thing tah hi a kiha khet lut jou lou na. Ahile achung hi ipi ham na man hi? Punam. Punam na. Punam pon. Khat he, pi ta, hin koi tu pi kom tong a boi khu louvin. Ai ti di ta, ai ti di ta. Koi ta ven. A kituh jep khat chan na hoi ta ding. Kituh la hai. Kata hai chilang bang. Lang chun, inde la chun lim nan lang hi na. Bang lang hoi ta. Hung ma hung ta boi nang. Lai pa chun ding la chun. One, two, three, one, two. Ale chi hi ijat na na pi ham? 14. 14 na. 14K ti dia. Ale chu chu 14,000 chu koi tabang khat in, vei ni vei thum na pi jong um ji am? Vel tu chung tua khat gari sunga um pen ho. Vel thum ase Bangalore la um hi ana. Aman, December la chu khat vei. December hi January a ni vei in pi. Ni vei in pi ata hi 5,000 hi tu lha kan pi ve ati hi ana. Vel thum ase chu. Nang dinga chu boi lou mo ti chu. Apun man tam val in tin, pun man. Ei dinga chu boi na. Ahivanga chu mi i kihetpi na an sei pha le kida thei ji lou chu. Apun hi man tam in installment a dinga vang chu kei dinga chu ha avar hi pu to pa hi na. Chi pa hi man tam val. Hicho mei mei ho chu le lang khan a kho he. Aru la kicho jou. Hicho hi metal ti lou chu kicho jou lou chu. Aru la kicho jou hi le chun installment a chu hop thei na. Tua hi mi khat a hung vet ding. Installment a vel ni ham kise nge, vel thum ham kise nge, ho hung ve nge ti jeh a chu ka kou hi ana. Hung di hi a, itabang, ipi ti lam doh la, ipi dan lang chu ka het lou. Ajou le hon hichi tabang, hichi sanga hi design kikhel jep khat ka khai han le. 14 man mama khat na. Chiang chu kap tin na. Tuni kangkal khai nikho. Le, aphai. Ahoi e, ahoi poi. Ahi ti e ti ho chu comment a kihoulim u hitin. Comment a na lunggel hin sei in lang. Na deina am, pha na sahna am, hoi am. Kimin an sei ho chu hijeh tauvin. Phalbi hung kichai a, nipi kangkal um phat hung, thoukang tam phat hung hi ding ahitan, kangkal ngaichat phat hung hitai. Chun, kihoulim uvin. Nabonchauvin, damsel a kimuto kah leiseuvin, sun tin chibai le. Jan te mangpha.